المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Poppuangeng malebbikkeng, tomatoa malebbikkeng, rumpun keluarga dari Salo Jampu, Kabupaten Wajo, yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang besar tak dihimbau gelar, yang kecil tak disebut nama. Apabila ada salah pengucapan, mohon maaf dari lisan yang tidak pernah mendapatkan yang namanya kebenaran yang hakiki. Alhamdulillah. Alhamdulillah, bunga tettokko onnakku engka mabbicara tomatoa malebbikkeng makkada ero onnang mabbicara de' pada napura botting. Iya. De' metto pura botting karena kebetulan sekarang ini saya adalah salah satu santri Madrasah Aliyah As'adiyah Putra Sengkang Macarang. Anak Macarang ka. Ero ko meloki makkita anak Macarang to Sengkang ini semaneng aga kuro Macarang ale. Jadi ko loki makkita si pole ri ale'na, kurang lebih perjuangan kami luar biasa. Narekko de'na lari wai kurang lebih 2 kilo PP. Tama ki ri bulu e, untuk ki salo akkoro ki cemme. Luar biasa penderitaan. Legi asengnge ne paddisseng, de' gaga cappa'na, de' gaga cappuna narekko deceng mi engke simata ibu raga-raga. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkutoparo memang tenriallupai akkiringeng salawat e, akkippaha appassalama e lao ri ale malebbi'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi attiwiengngi umma'na pole ri onrong iya mapettangngi, nalao ri onrong iya cejakka ri lakkilangngi. Iyarega to makkada Nabi attiwiengngi umma'na pole ri onrong iya mariawae, de'gaga pangadereng, de'gaga ade'. Nalao ri onrong iya engke ade'na, iyarega to makkada ad-dinul Islam wal iman, agama asellengeng nasibawai teppe ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin wal hadirat jamaah walimatul urus yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Narekko mabbicaraki masalah nikah, iyaro nikkae nasengnge Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "An-nikahu sunnati, faman raghiba an sunnati falaisa minni." Iyaro nikkae sunnakku, faman raghiba an sunnati, nanigi-nigi tau de'na magello ri sunnakku, de'na pakessingiwi, de'na patoi sunnakku, falaisa minni, tennia ummakku, nasenna Nabitta. Jadi narekko makkitaki pole ri amoreku, iyarega to makkeda tomatoa malebbikkeng iya engke simata tudang cakkario-rio, akkoni wedding mala gambarang makkada napatui sunnana Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nasaba makkukku mega iya mappakasiri-siri, magi to akkeda mappakasiri-siri. Tennia makkeda makkunrai sappa burane, tennia makkeda burane sappa makkunrai, burane sappa burane, makkunrai sappa makkunrai. Maka tenna masolang kampong. Akkoroki mita bencana alam yang terjadi di Palu. Narekko meloki makkita koro, mega nakajajiang makkue, mappacak kering-kering. Maya kera mappacak kering-kering, ri wettunna mo pole ro gempa ri Palu. Na engka nakajajiang koro, engka seddi hotele, ri ro hotele e engka ilolongeng maya burane sibawa burane dengan cara dia tidak berbusana alias telanjang. Akkoni wedding mala gambarang makkada, narekko Puang Allah Ta'ala nabacci seddi tau, narekko Puang Allah Ta'ala nasolangi seddi aga-aga, de'na makkada cinampe, de'na makkada mitta, makkada bawa kun, ancajiko, fayakun, mancaji nasaba elo ulleang Puang Allah Ta'ala. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selanjutnya, narekko mabbicaraki masalah nikah, iyatu nikkae sitongenna seddi to ibadah kaminang magello, kaminang malampe wettunna nasaba magai, siaga mo egana ibadah, contoh la massempajakki. Massempajakki siaga bawang menne, 30 bawang menne sempajatta, cinampe'mi engka sipallawangenna. Nika narekko nikah, ri wettunna mo puraki makkeda, "Saya terima nikahnya," sampai mateki, akko tonoro nabbilangi Puang Allah Ta'ala appalatta. Jadi nikah adalah ibadah yang paling lama. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasengnge gurutta makkeda, narekko mabbicaraki masalah nikah, engka koritu hurufu'na. Yang pertama, iyanaritu nun. Nasengnge gurutta nisyanus sabab, yallupai wettu akallolongengnge. Jadi sitongenna tu narekko engka tau pura botting pada lona makkeda nallupai akallolongenna. De'na pada iya, karena kebetulan de'mo pura botting. Jadi engka mopi urasakan yang namanya sengnge kallolongeng. Engka mopa iya manna yasengnge massappa calon yarega massappa tulang rusuk. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jaji ero narekko yallupaini masa mudata, insya Allah akko toni ro weddikki mappikkiri malampe. Nasaba magai narekko mabbadmintonki yarega to makkeda mabbulu tangkiski, silengeng tu narekko mabbulu tangkiski, sibawa calale satu banding satu, sibawa ganda campurang. Narekko macculeki satu sama satu, maka lalai. Jadi narekko campurang weddikki sibatting, weddikki situlung-tulung. Akkonero nyamenna annikkae. Bettuanna ada dia menghadapi problema hidup dengan cara berdua selamanya. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, itu yang pertama. Yang kedua yaitu kaf. Yarega to makkeda kafa mamadai. Bettuanna ada idi botting yarega burane yarega makkunrai mamadaini atutungetta. Nasaba mega masesanna rupa tau, mega waramparanna, mega duina, otona, pangempanna, dare'na, galunna, mega de' napakkoya sengnge bottingeng, magai de'pa nariwerengngi ri Puang Allah Ta'ala appojingeng ri seddi makkunrai. Kafa'nya yarega to makkeda amamadengenna atinna de'pa nagennia. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selanjutnya yaitu huruf selanjutnya itu huruf alif. Makkebettuangngi narekko mancajiki tau sialebinengeng, haruski yasengnge alifun. Yarega to makkeda haruski tettong, haruski adele. Narekko engka tassalanna beneta, engkaki wedding maddampengengngi. Narekko engka tassalanna dakketta, haruski yarega to makkeda wedding narekko simata sipangajari lao ri deceng. Nasengnge ogie, iyanaritu mali siparappe, malilu sipakainge, mainge penafaja. Bettuanna ada narekko engka tassalatta, narekko engka kekurangatta ri lalenna atuo-tuongetta, nasaba marissengki makkeda idi makkunraie, iyatu lakketta sebenarnya tennia malaika, iyatu lakketta tennia nabi, pasti engka tassalanna, pasti ada kekurangan di dalam dia mengarungi rumah tangga. Jadi akkoniro wedding nakkitangi nasenna Nabitta. Narekko idi makkunrai sabbaraki moloi burane bangsana iye, aga naseng Nabitta, falahul jannah, napunnai suruga. Manyameng ladde ero makkunrai. Sabbara bawang, massempajang bawang, sukkuru bawang, napapole parentana Puang Allah Ta'ala, naturusi lakkenna. Disuro Puang Allah Ta'ala pittei. Suruga iya engkae melo. Itu yang pertama. Makkutoparo pemeng idi burane. Iyaro buranewe weddikki makkita makkeda tu beneta tennia tu malaika, tennia nabi, pasti engka lecco-lecco adana, pasti engka adanna tappasala, pasti engka pangkaukenna makalallaing. Akkoniro idi sebagai burane, engkaki wedding sebagai rumah tangga yang sebagai kepala rumah tangga, wedding yakkitangi makkeda, "Eh, beneku, tappasalaki, jokkaki ri laleng madecengnge. Narekko tennia iya pimpikki, ningga pa melo pimpikki. Narekko tennia iya suroki, ningga pa ko tennia iya suroki." Bettuanna ada, kewajiban seorang suami sangatlah berat. Oleh karena itu, iyaro buranewe mempunyai tanggung jawab yang besar. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engka pura anggota ri macana makkutana ri iyya, makkedai, "Pekko je ero carana cappo narekko melo isappa makkunrai, nasaba maka kuita mega si cantik, mega malebbi, kedona neke mai maddimunri wae pasalai. Magana kira-kira, aga kira-kira kriteriana narekko melo isappa makkunrai makkuro?" Maka saya jawab makkeda, nasengnge Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, narekko meloko sappa makkunrai, narekko meloko pittei seddi makkunrai magello, yang pertama, idza amartaha sarratka. Narekko engkako mite ro makkunraie, engka mutangnga ero makkunraie, tennang ati, manyameng pappeneddingnge. Narekko itangngana manyameng pappeneddinta, boleh jadi dia adalah kriteria yang dikatakan oleh Nabi. Mega makkukku makkunrai, nomoro seddi mabolong isinna, pennya toni, mapance toni, de tona gaga, malebba toni linrona dan lain-lain sebagainya, alena tona de nisseng coa, de mana gaga cenning-cenninna. Pekko ge carana melo ipubene narekko makkutui. Ipitte madeceng-deceng matu tu idi makkunrai narekko melo ipubene. Itu yang pertama. Nasengnge Nabitta, "Idza amartaha sarratka." Narekko engkako pitte makkunrai, narekko mutangnga ero makkunrai, manyameng pappenedding. Itu yang pertama. Yang kedua, iyanaritu, "Idza amartaha ata'atka." Narekko engka to simata sure ro makkunrai nasaba gau madeceng, nasaba situru lampu sibawa elo'na Puang Allah Ta'ala, engkai matturu sibawa madeceng. Narekko risuroki idi makkunraie, narekko engka suroki, engka meloriki, narekko sicoco'mi sibawa agamae, maka insya Allah narekko iturusiwi, wasengngi onnangnge makkeda insya Allah, nasengngi Nabitta, falahul jannah, engkai nappunnangi suruga nennia ise'na. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang terakhir, kriteriana makkunrai kaminang magello ifubede iyanaritu, wa idza ghibta, narekko engkaki jokka mabela, najagai sirina, nennia najaga toi sirita. Bettuanna ada narekko jokkaki mabela, ajjamangetta ga, galutta ga, kantoro'ta dan lain-lain sebagainya, najagai alena, napakessingi alena sebagai bene yang engkae masoleh, engkae simata situru lampu'e sibawa elo ullena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang menjadi terakhir yaitu adalah sebuah kisah. Akko kisah weddikki mala gambarang makkada de'tu naweddikki, narekko natujuki deceng de' weddikki takabboro ladde mana, de'tu naweddikki matanre paddennuangeng mana ri seddi tau. Nasaba engka seddi kejadian. Ri wettunna pangulutta Imam Syafi'i. Pangulutta Imam Syafi'i pada waktu itu berumur 10 tahun. Kebetulan gurunna engka ritella Imam Malik. Engka gurunna ritella Imam Malik. Kajajangngi ri iyaro wettu mabbarakkae, engka kajajang, engka seddi tau siallibiningeng. Iyaro tau siallibiningengngi yasengnge Musa bin Isa Al-Hasyimi. Iyaro onnangnge Musa bin Isa Al-Hasyimi tudang-tudangngi sibawa binina tuleko-lekoi. Na ri wettunna mo tudang-tudang sibawa binina aga kejadian. Ri wettunna tudang-tudang makkedai iyaro onnangnge Musa nasaba botting pange, aga-aga melo napegau makkeappalang maneng, aga-aga lo napau magello maneng. Makkedai, Ndi, narekko matu fale mompo i rembulangnge, mompo i coraketengnge, nacau cantik tappamu, utalle'ko. Nasaba kebetulan waktu ero melo i bosi-bosi. Jadi makkedai narekko mompo fale ero coraketengnge, narekko mompo metoi macantik magello cayyana ripata-pata, utalle'ki, mempercantik tandi. Tapi aga ri wettu mabbarakkae, kurang lebih 30 bawang menne tudang, tappa akkoniro nafompo ri kuasana Puang Allah Ta'ala, mompo coraketeng. Masileng, makkedai mennajaki, meloni je titelle biniku, baru-baru tofa, de pura malam pertama. Pekku carana ye? Aga makkedani ero onnangnge. Ko makkutu fale jokaki mallafa ri Imam Malik, aleng tosi fanrite ro wettue. Alhasil, jokki mallafa ri pangulutta Imam Malik, nafuangngi makkeda, "Imam Malik, kebetulan engka kasusku e." Makkeda, "Magai?" "Pura utanai beneku makkeda, Endi, narekko mompo coraketengnge magelloi natappata, de tennu telle'ta. Padahal mabbonga-bonga afu ma." Makkeda pangulutta Imam Malik, "De tu gaga bonga-bonga narekko mattelle, akkalitutuki. De to mate kapang tapura malam, malam pertama, pekkugi carana itu. Manna kaya bonga-bonga mettoi. De weddikki tappaliwe mario narekko natujuki seddi agaga. De to weddikki tappaliwe masussa narekko natujuki seddi agaga." Alhasil aga kejadian. Nenna iyaro wettu mabbarakkae, makkeda iyaro onna pangulutta Imam Malik, iyaro wettue itelle'i, itelle'i iyaro onna binina Musa bin Hasyim. Tapi iyaro wettue kebetulan Imam Syafi'i itu berumur 10 tahun, tapi hafal Quranni, nennia mancitoni pakkafala hadis. Makkeda iyaro wettue, aga je kajijakkuro e amuri? Makkedai, engkaro tau onnang itelle ko benena gara-gara makkedai, narekko magello coraketengnge daripada tappamu ndi, de tennu telle. Alhasil, ri wettunna ero, makkeda manero onnangnge pangulutta Imam Asy-Syafi'i makkeda, "Kalau begitu begini, taroka mangolo jolo, iya melo matu mancaji imam narekko massempajang issaki, nasaba mangaribi ji e, matu narekko natujui issa, iya melo mancaji imam." Agana naseng, makkedai, "Ko pale idi melo mancaji imanna, aja metung kasiririka, apa iya Imam Malik, iya Imam Malik adalah gurumu, saya adalah gurumu, jangan engkau jatuhkan harga diri saya." Alhasil wettunna mua issa, ero onna pangulutta Imam Syafi'i imam. Sebelum alena imam natanai pangulutta Imam Malik makkeda, "Eh guru, sitongenna iyatu onnangnge Musa bin Isa Al-Hasyimi, de najai telle'na. Oleh karena itu, falabe'na imang." Labe'ni imang, Ri wettunna mapura nabaca alhamdulillahi rabbil alamin, narapini nabaca wattini. Aga nabaca? Bismillahirrahmanirrahim. Wattini wazzaitun wa turi sinin wa hadzal baladil amin. Laqad khalaqnal badana fi ahsani taqwim. Mette Imam Malik monri makkeda insan. De gaga koro ri laleng akorangnge makkeda badar, makkeda koro majeppu napancai Puang Allah Ta'ala rupa tauwe, nasaba sikessi-kessi nampancajingeng. Aga kurang lebih naulangi si pemeng Imam Syafi'i. Wattini wazzaitun wa turi sinin wa hadzal baladil amin. Laqad khalaqnal badara fi ahsani taqwim. Mette si pemeng Imam Malik makkeda insan. Naulang si pemeng Imam Syafi'i. Makkedai, wattini wazzaitun wa turi sinin wa hadzal baladil amin. Laqad khalaqnal badara fi ahsani taqwim. Gore Imam Malik makkeda insan, sala sempajangnge, batal sempajangnge. Gilingi pangulutta Imam Syafi'i makkeda, "Eh, guru, maka jello batal sempajangnge na mannessa-nessa ronnangnge kuaccueri adatta. Waseng adatta onnangnge makkeda narekko magello i coraketengnge daripada benena Musa, de tenni telle'na." Makkedani ro onnangnge Imam Syafi'i, "Sitongeng-tongenna, eh, guru, mabbacaka ayat sesuai dengan perkataanta. Wasta magello onnangnge tase coraketengnge daripada rupa tauwe." Akkoniro mette pangulutta Imam Malik makkeda, "Oleh karena itu cocok ko Syafi'i, ternyata laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim." Pura napancai Puang Allah Ta'ala rupa tauwe nasaba ancajingeng kaminang sukkue. Tennia makkeda coraketengnge magello na rupa tauwe, nikka rupa tauwe mettoha ancajingenna Puang Allah Ta'ala kaminang sukkue. Akkoni wedding mala gambarang makkeda, narekko makkada-adaki, narekko engkai fuada de to weddikki takabboro, narekko engkai bicara de to weddikki takabboro, nasaba magi nasengngi gurutta ri wettunna mappangaji ri As'adiyah Macanang aga naseng, narekko engka tumbe tau takabboro, tajeng-tajerimi binasa tu, nasaba mega tau takabboro pung paccappurenna binasa mato. Jadi oleh karena itu, lole sakkungro wedding wala ada siparengngerangeng, narekko sitetti pale wai walekki idi pappassukkui mancaji bulu, mancaji tasi, narekko sikemmumi tana walekki idi pappassukkui mancaji bulu. Marilah kita sama-sama berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala agar kedua mempelai diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala sakinah, mawaddah, warahmah. Amin ya rabbal alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma allafta baina qulubi Adam wa Hawa bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma iftah alaina futuhal arifin waj'alna minal ulumil amilin. Allahumma ma sya Allah la quwwata illa billah. Ma sya Allah bi kulli syai'in min Allah. Ma sya Allah kullu ni'matin biyadillah. Ma sya Allah la yasrifus su'a illa Allah. Allahumma iftah alaina abwabal khair wa abwabal barakah wa abwabas sama'i wa abwabal quwwah wa abwabas sihha. Allahumma rabbana ighfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Allahumma rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.